Қызлы, қамыңге салам. Бәне қайт мәсіліге бүгін тәмәл қамызырышы өргетімен ұзы. Әншеден бері итвомен бұқтым өметкенде қамызылыға өттімен. Хоп, қарайлы, мәнде екі тәналға бар. Біттәсі сұйу, Шанел, біттәсі престиж жор, бұ құйыра. Екелесе матвы. Екі тәналғаны бір-біріге әріләштірамыз бірінші. Сіләні үзіліге дейім, үзіліге күші деген фарқы ел. Любой тәналға бұсы, үзіліні үзіліге күші деген, ұшы екі тә құйу, и сұйуыны әріләштірсейлі болады. Темірімі Мене, енді шотки кері болады, таналқа сұрышке, мәнді Кико Милано, и вот, мәмінің шотка. Әзгені әріләштіріп, мұзаны тәйірлау ең болшымыз кері, SPF, или базыма SPF сұрген мән, қазір оның үстіден сұрышы башлаймыз. Үші машина құп, ет қызып шықамыз, мәні мұнда, мұнда. И бізді вот таналқа қолады әзгені, спонжик обязательно құра болшы кері, әзгені тек кезамызады спонжикі. И юзумызаны бойыге таналғаны полынсы ятқыз орамыз. Қызлы, мән оригинал косметик ішлетімен білесін, лекен SPF сұраман, база сұраман дей. Алканя нам губкады шында оныға қаламан спонжықты, юзумге ятқызаман бошқычы ятады. Лекен хозыр ұргеткенімдеке сұрсам, ұжы идеалі мәдім, ұшынақы зор ятады. Сілем, обязательно сынап көрейлі. И вот контуринен бір пастада шында ұргетіп кеті машинымызды, кейін пудра сұрышы көрістіміз леге үстінен. Қанаққа ұқыр кетші ұргетіп ой. Бұныққа контурин. Вот пүшті ма сұргім кемі асты, какой-то яқым асты мәнге, лекен пүшті білән қошып сұрса, контурин фақат жігер емес, жігерінің ұзын сұрардым, кірі оқшып қоларды өзім. А пүшті қошып маң контурин қысам, ұжы такой аныққа свежі өз бөп көрінерген. Ну вот, екі тарап ем. Енді ятқызамыз өзімізге бұны ем. Мәнді менәрсі дейіп құтты. Вот, контур қы болдым, бұрдың ген қы болдым, енді пудра сұрышы көрістім. Мәнді екі тіп пудра, біттәсі Шанел, біттәсі Дживанши. Хоп, бірінші Шанелы көрсіп сұрама. Еш қачан пудраны мәнбі көпкасыды, или мәмінің болады, торбучы көпкасыды сұрмейлі екен. Бұмейді, мәмінің еғіліп-еғіліп қалар екен. Мәнді пудра кемашынақы кесічка бар. Оламыз, бұтым, лүх ке. Мәшінақы сұр оламыз. И пудраны мәшінақы ұң қаты орқы банақы сұрмасын, ұзы бітті пудра сұрсаман болады, просто мәнді бүгін сөмкен бар ұшы әнчен сәл көпіра қылдым. Болды, зор. Хақаттан мәне кеч-кече иғылып ам қамейді үзімді. Үмін мәне хеш нема қамейді шүлі отырады. Танал қамам, анама дейді пудрамам. Вапше зор. Шақапамге рахмат, конечно, сауым еуарып, әртіліп, өнді түр көргенді келдім үшін арсаны. Есілігем вот өргеттім. Обязательно мән сұргендеке қылып, сұрып көрейлі фарқыны өшенді білесілесілем. Ну, ахыр деге макияж, машинақы деген. Девчонки, салам! Ваны хайат бүгін бірге тәйірлінеміз. Макияж тәйір, саш тәйір. Мән бі шортигімден доканда бар. Бұны үйді кейіп тұрудым қазір. Мән бі двойчықамы кейім ақчыйдым бірінші. Ну, бүгін концертке барар кәмін. Шүнчі мәші әні қамы кейдім комбинзонымы. Бұл комбинзонна, лекен қамыген шынықа тұрғыды келеді. Ешініқы сумычықамы тұттым. Ремен болмады, ечіп тәшедім. Бұтты көрсетамын, нәреуді көрсетамын, чүнкі бұяды гелен бар. И вот мән тәйір, мән янымызды үсті ішлеватты, тәкілдетіп өшенге авазыға хайран бөмейлі. Хоп, мән болдым өже. Сілеге бұза пака-пака, сілеге мән шу яны, пака мән кеттім.